Chayllamantaqa llaqtanchikpa wawqinkichik wawqillaykuna pariykuna kayna chayakamuchkanchik riki. Arimari ninchik nisqan programallanchikwan kunan 18 diciembre killa horapas apurallaman ñawñaykun 16 minutos. Bien, wawqichallay panichallay willakuykunaman riki puntata qallariypiq taytanchik kutinpi imakuylla riki kunan kay willakuykuna kay sábado domingo punchawta ya seguramente ña wakinnikichik yachachkankichik kay domingo sábado kay domingo kay hamuq sábado punchawta tikrampataya kay hamuq sábado punchawta wawqillaykuna pariykuna kanqa corte de fluido eléctrico suqta horasmanta hasta chunka mana chunka kayqa riki las 2 de la tarde ¿no? Hasta las 2 de la tarde maylawkunapi astawanqa riki kay Chaca Santillana Churajay Putis Huanta Ayacucho lawpi riki wawqillaykuna chaynaqa kay Huanta lawman mana kanqachu fluido eléctrico mana kay Ayacucho lawman sino wak Huanta lawman. Chayñataq riki wawqillaykuna pariykuna chaynallataq ayninkkunachu arirqaku kay megapuerto Chancay nisqanta chaymanta chayamurqa autos eléctricos y chamas cargakuykuspa riki chay barco chay hatun buque kutirirqa riki wak Shanghái nisqanman Chancay Shanghái iskaynin tupan kaqchakamalla Chancay Shanghái Shanghái Chancay Chancay Shanghái. Bien, wawqillaykuna pariykuna chaynatam kay promoción nisqanta rurarqaku chaynatam chay publicidad nisqanta rurarqaku. Entonces chaykamuspa riki qhipikuykurqa imakunata nin frutakunata rika qhipikuykusqa riki 20 toneladas de frutas mama 20 toneladas de frutas nisqanta riki apasqa arándanos, paltas, uvas, mangos y wakin frutakunatawan riki aparispa riki kutirisqa hinaspansi ña chayarunña. 23 punchawllapi justo kay Navidadllapaqsi chayakuykun tanto tanto fruta riki kay fruta sudamericanos, fruta peruano wawqillaykuna pariykuna hinaspa riki ña nichkankuna kaqaya ya chayarunña es un récord récord 23 días nisqallanku riki tukurqaku riki chaynapim chayanqa entonces ña kay buque riki qallakuyku entonces chayamurqa bueno hayka punchawpi chayamurqa chaytaqa willawanchikchu pero kamas chayamuspa riki kutirirqa frutata qhipikuykuspa chayqa chayarachinña wawqillaykuna pariykuna ña chayaykullanña wak Chinaman productos peruanos nichkan riki hayka kilómetros lamar quchanta derechollata riptiki hasta wak Shangaykama son hayka a ver mana chaytaq niwanchikchu largocha kachkan lamar quchanta pero kay Limamanta wak Chancayqa riki cercalla Huaral lawpi tarikuchkan pero lamar qucha patam Huaralqa riki mas hanacharaqmi mas chakra chakramiki chakra chakramiki la Huaral wawqillaykuna panchallaykuna chaypi riki este tarikullachkan kay megapuerto Chancay más o menos 70 kilómetros de la ciudad de Lima riki wawqichallay panichallay entonces ña qallaykunña qullqi puriyta riki qullqi claro pues negocio qullqi negocio intercambio comercial entonces ña riki 1300 millones de dólares chayna qullqitaña puriykarachinku riki kay megapuerto Chancaypi huk apaychallapi huk apaychallapi chaykamurqa chay autos chinos autos eléctricos chinos y kunanñataq ña riki kutirinña frutakuna allinpaq riki seguramente kayta qhawaykuspaqa chay wakin empresariokunapas animakuykunqakuña riki nichkankuta bajanqa bajanqa llapa puertokuna porque kay megapuerto Chancayqa puerto privado chullalla mana chullallachu dueñonqa sino un consorcio consorcio iskay hatun empresakuna pero es privado pues privado imaynam qam hatun wasita o imatapas alquilaykunki y chayqa huk precioyuqmi riki alquilerninta paganki. Este impuestonkunata paganki, o sea, gastochami kaw. Pero rantirunki allpata aunque diferente, chaynam tupaykasun rantirunki allpata hinaspayki chaypi riki imatapas ruraykullanki, tarpunkipas, wasitapas rurarunki, chayta qamña alquilakunki riki prácticamente, entonces haykataq a ver gasto. Más bien manaña gastankiñachu alquiler, más bien este alquiler pagayta, más bien alquilakunkiña. Entonces chaynapiqa riki menosña riki chay chaymi pasaq productokuna riki mientras Callao Callaoñataqmi concesión riki estadopa Callao hinaptinmi estado alquilakun riki chay wakin empresakunaman riki concesionarios nisqankunaman achka empresakuna chay concesionarios alquilanku. Entonces como sapachallan karqa hinaspa riki munasqanku preciota riki mañakuqku alquilakuspanku riki o sea productokunata mana riki chay alquiler pues huk costoyuq riki chay concesión nisqan, pero chay apamuqkunalla productokunata riki preciota churaqku riki tantota pagaspaykim hurqunki nispa riki. Entonces prácticamente duplica, triplica riki apamuq kanki 10 milwan ya chay productoykiqa Callaollapiraq riki dobleakuruq riki chay impuestonkuna pagaywan mercadoman chayaraq cuatro veces, cinco veces, 10 veces producto riki. Chaykuna bajanqa kay Callaopi kaqpas bajanqam porque chay chanawanmi chankaywanmi riki paykuna competinanku. Tumpa mascha kanqa pero igual kay kunan kay precio actual nisqantaqa bajachinqaku riki wawqillaykuna panichallaykuna chayna nichkanku riki. Allinpaq wawqichallay panichallay allinpaq riki kaykuna pashakullan kay megapuerto Chancay aunque es empresa privada chulla dueñolla riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ya está, ya trabajachkanña riki pero en cualquier momento riki productokuñataq chayamuchkanqa riki y mana riki kay Perúllachu beneficiakunqaqa chay llapa productokunawan sino vecinonchik llaqtakuna riki. Perú dueño kanqa kay comercio internacional nisqanwan riki kay Chancaymantam Chancay Callao chaykunaman chayamunqa buquekuna hinaspa chaymantam ripunqa llapa producto riki wak Boliviaman, Chileman, Ecuadorman, Brasilman y paykunapa productonpas igual kutirinqataq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Nispa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku riki. Bien, más willakuy riki wawqillaykuna, más willakuy chayñataq riki chaynallataq kay universitaria, ¿no? 19 años, 19 watachayuqlla riki sipaschalla wañukullan riki wawqillaykuna pallaykuna, pero nichkanku imawan wañurun qusansi riki o parejan mana qusanchu parejan se riki wañurachinman kasqa riki nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Paymi riki Xiomara Altamirano Quispe, payta riki cuchillasqaku riki piernanpi kay Huancayo lawpi, chaysi riki kay hospital Daniel Alcides Carrión Huancayo nisqanman riki chayarqa, pero chayarustinqa manaña riki kawsarqañachu, wañukullanmanña kasqa nichkanku. Chaymiki ayllukuna wawqillaykuna pallaykuna tumpachkanku kay parejanwan, parejanmi chayta rurarun nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq chay parejan? Es Frank Laime Ceballos, chayna sutin riki parejanpa, Frank Laime Ceballos, 25 años. Yaqa chay wiñaypuralla riki, yaqa hayka pichqa suqta watallawan rikani y pay chayta ruwarunman kasqa nin riki. Imaynanpi? Porque pero paysi riki nin manam ñuqaqa imananichu, wichikuykurqam puñuchkaptiyku hinaspam cuchillowan tuksikurun nispa riki nin. Kikillanmi chay wichiykuspan takakururqa, chay cuchillowan tuksikururqa nispataqsi riki willakun. Pero ichaqa riki según investigación preliminar, o sea, chay punta taqwichakuyman hina nichkanku manam chaynachu, astawanqa hukpa rurasqanmi sutilla nispa riki. Y tumpachkanku kay parejanwan riki kay Frank Brahim Ceballos nisqanwan riki wawqillaykuna pallaykuna ayllukunapas payman tumpachkanku riki kuska yacharqaku riki seguramente kuska yacharqaku y chay puñuchkaspa riki chay peleaymarqaku liryaymarqaku chay cuchillowan tuksinakurqaku riki. Bueno, chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna, aunque riki chaypi discusionqa karqa igualmantam pelearqaku nispas. Claro, siempre vecinokunapas uyariqkuna kachkan, seguramente chaykunata masta taqwichakunqaku hinaspa riki masta chiqapchaykamunqaku kaypa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, más rimari kay programallanchikpi kay Mantaro Mayu, Mantaro Mayupi riki wawqillaykuna pallaykuna tariqullanku huk machuchata riki wawqichallay panichallay Mantaro Mayu wischuramun riki huk machuchata ri paytaqa riki maskachkarqaku riki unayña chinkasqa kanman karqa wawqichallay panichallay kaysi riki llakiypaq riki kay Mantaro Mayupi tarirusqankuwan riki ari payqa chinkasqa karqa riki ayllukuna nirqa chinkarunmi maytaraq pasarun maypiraq kachkan nispa nirqaku, pero kay kilómetro 110 carretera Huancayo Ayacucho, centro poblado de Machacuay, distrito de Aycha, Huancavelica nisqanpi tarirullanku tayta Abel Juan de la Cruz Lunasco, 62 años. Paypa riki ña churin mama Ruth ari taytaymi nispa ña nirunña riki ña riqsirunkuña riki manaña kaypiqa kanñachu porque qallariyninpiqa chay NN nisqan riki kachkarqa riki wawqichallay panichallay más rimari más rimari riki wawqichallay panichallay chayñataq riki a ver más rimari kaypi cambiaykusunchik a ver un momentito. Panichallay, bien, bien, bien. Riki mama Dina Boluarte riki manaña ancha llaqta runawanqa civil nispa ninku riki autoridad kaspa pi kaspapas manañas ancha huñunakunñachu mastaq huñunakun militarkunawansi, pero sipas wawqillaykuna pallaykuna militarkunapaq riki policiakunapaqmi leykunatapas hurquykamuchkanku riki ama paykuna pagananku seguramente chaypi negociachkanku riki ancha investigaciones kachkan riki kay wañuchikuykunamanta riki wañuchinakuy karqa manachu chay wañuchinakuykuna kay Ayacuchopi a nivel nacional karqa wañuy chaykunata riki taqwichakuchkarqaku chaymantachik seguramente ya leykunata ruwaychik putiqwayku nispa riki chaykunata negociachkanku sapa vez riki chaynañataq riki chay avionta riki hinalla kay mama Boluartewan kananku chay militarkuna hapichkan riki kay mama Boluarteta riki. Entonces avionkunata riki rantipunanpaq armamentokunata tukuy chay negociaypi riki sapa vezlla huñunakuchkanku más que nada. Entonces kay gobiernoqa riki gobierno militar wawqillaykuna pallaykuna riki hasta militarkunapas mama Boluartetaqa nana nanachikuchkanku, pero mana nanachikuchkanku gratischu, sino astawanqa nanachikuchkanku riki paykuna gobiernachkan a través de mama Boluarte, igual Congreso, Congresopas igual munasqanta mama Boluarte. Imaynanpi militarman masta asuykuchkan kay mama Boluarte militarkuna hapinanpaq ya, porque fujimorismo ña ameronña kay mama Boluarteta mana allin rurayninkunata, yanqakuna rurayninkunapi riki kay noticia kachkan riki caso del cofre, caso cirugía plástica, yanqa upa ruraykuna chay prácticamente mana allin rurasqanpi chayta riki. Y chayñataq riki kay igual Acuña riki Acuñapas riki manaña munachkanñachu riki kay mama Boluarteta masta sayapayayta riki. Entonces mejor riki militarkunawanña kay yanqaña kay congresoqa o kay partido politicokunaq traiciona imawanman militarkunataña lliw rantirullasaq nispa militarkunawan riki huñunakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna siempre kay llaqta runawanñataq autoridadninchikkunawanñataq manaña ancha huñunakunkuñachu. Entonces chayna kachkan kay asunto político wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki fiscalía ña citaykunña riki kay mama Boluarteta kay iskay punchaw enero killapi chay caso del cofre nisqanmanta declarakunanpaq. Chayna nichkanku, fiscalía ña citaykullanña. Nichkanku riki qamqa ciertotam chay tayta Cerronta chay carroykipi, carro presidencial nisqanpi aparqanki, iskapachirqanki, ayqichirqanki nispa riki nichkanku. Y chaynaqa chaymanta declarakuy nispa. Seguramente chaypi declarakunqa llullakunata riki, llullakunata. Porque haykatañataq llullakurun chay chay rimay qallarisqanmanta. Primero nirqa manam riranichu, chaymantaqa fotokunawan videokunawan ari riranim niña. Pero chaymantaqa rin manam chaypim karqa familia, chaypim karqa celebración, chaymanmi rirqani santo cumpleaños imatacha rimarqapas. Y chaymantaqa manam visitaqmi rirqani riqsinakusqayta ninñatacha achkata rimakun rika hukta hukta huk huk rimasqanpi miki kay astawan tuqpichikuchkan. Chaymi yanqa upa chaymi chay upa upa ruraykuna wawqillaykuna pallaykuna chaymanta riki hasta fujimorismopas amirunña chay upa ruraykunawan yanqa hachachakun nispa rika mana chaykuna kanmanchu karqa. Hinaptinqa riki mana riki hinalla riki kuska gobiernaspa riki munasqanku rurakunmanku, pero hinalla chaynaq kachkan chay kayninpiqa, pero ichaqa riki kay caso del cofre chay uyan operachikusqanwan chay caso Rolex chayna yanqakunawan ya hachachakuchkan riki pinqayman churachkan riki kay warmita mantenichkanchik palaciopi nispa paykunapas rimakachachkankuña riki chay caso corrupción chaytaqa riki como kuska ruwanakuchkanku chaytaqa tapanakunku riki kuska ruwanku chay corrupción tapanakunku chaytaqa igualmanta riki, pero kayna kikillan riki pinqayman churakun chayta riki manaña tapayta munankuñachu, chaynapi riki nichkanku bueno chay munanchiktachusmi pay yanapayninchiktachusmi karuncharachisunchik hinaptin sapallan quedaruspan incluso qarqurachikunman riki congreso niykurunman ya vacancia nispa hinaptinqa riki lluqsirunmanmi palaciomanta riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñata riki chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna kay rimariyman hina riki kay mamacha Andrea Vidal nisqantamiki wañurachisqaku riki kay palaciopi riki llamkarqa hinaspa riki pay abogada, prácticamente abogada, pero yacharqa riki chay caso ay congresopis wawqillaykuna ima pasakurqa congresopi porque kay mama Andrea Vidal llamkapakurqa congresopi como asesora, como trabajadora, y pay posiblemente pusaykurqa nichkanku pay posiblemente pusaykurqa kay nakunata riki kay warmikunata chay mana allin warmikunata trabajadora sexual nisqankunata wawqillaykuna pallaykuna hinaspa riki pagachirqaku secretariam, asistentam, apoyom nispa chaynawan pagachirqaku wawqillaykuna pallaykuna, pero en realidad mana chaywan chaymanchu rirqaku astawanqa chay warmi kaynin rantikuq riki rirqaku llapa chay warmikuna riki kutiriq kutiriq riki como ya contratan karqa riki ya como personal trabajador y chay a ver hasta hasta chaykama kay congreso chayan wawqillaykuna kay pinqaypa pinqaypa wawqillaykuna pallaykuna congreso kay mana allin warmikunata contrataykusqa como trabajadores sexuales chaykunata hinaspa a ver empleadaymi secretariaymi nispa chayna sutikunawan pagachirqaku wawqillaykuna pallaykuna, pero ichaqa nichkanchik mana en realidad trabajarqa como secretariachu mana mana sino trabajarqa como trabajadora sexual del congreso y chayta riki kay mama Andrea Vidal riqsirqa riki y asesor de APP de Acuña wawqillaykuna pallaykuna Acuñapa partidonpi kaq congresistakunapa trabajadoran karqa kay Andrea Vidal y chaynintakama kay warmikunata apaykurqa pay karqa testigo clave wawqillaykuna pallaykuna kay contrat warmikunata contrataspan kay congresopi ya congresistakunaman chay rantikusqanta. Prácticamente chay ari trabajadores sexuales imapitaq chay trabajanku paykuna. Manachun chay cuerponkuta rantikunku qarikunaman, hinaptinqa Sichum chay warmikuna kayqa kay congresopi naspaqri cuerponkuta rantikurqaku congresistakunaman o trabajadores funcionarios del congreso wawqillaykuna. Entonces chaypi yacharqaku hinaspas chay Acuñapa chay runankuna wañurachinman kasqa chay sicariota contrataykuspa porque sicariokuna wañurachinqa mana kayqa asaltopichu mana chay mana kayqa riki este accidente de tránsito nisqanpichu, aunque chaypipas siempre duda kanman karqa riki, pero kaypi nichkanrika achka achka balata rikachaykusqaku haykallapitaq chay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Qayninpalla riki chay baleaparunku y qayna punchaw wañukun kay mama Andrea Vidal wañukun porque mana aguantarqachu tanto bala pasarurqa kirisqa karqa y yawartapas riki achkata riki usurachillarqa y mana aguantarunchu wawqillaykuna hinaspa wañukun kay mama Andrea. Y claro chay unidad de cuidados intensivos UCI nisqanpi karqa riki. Haykapim chay ataque karurqa, asalto, ataque o sicariato nisqan kay 9 de diciembre justo kay batalla Ayacucho chay punchaw wawqillaykuna payku porque chay fichakunapaq lluqsimuchkarqa riki noticiakuna congresopim chay cuerpon rantikuq warmikuna llamkapakusqaku kaynawan waknawan chay rimaykuna ña rikurimuchkarqa lluqsichamuchkarqaña riki. Y payriki karqa testigo clave riki o paychu chay willakururqapas imayna hinaptin kaqay payta riki chay maskaspanku automan qispichkaqta ninchu chayna willakuy imayna baleaparusqaku achkalla achka balata kachaykusqaku mana huk iskayllatachu mana asaltarqakuchu llapa imachankunapas imam kaqllas kasqa ñuqaqa balallatas kachaykusqaku pa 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 achka achka balata ya. Y chay taxistapas chayllapi wañukurqa wawqillaykuna pallaykuna payñataqsi chay qipapi rirqa hinaspa riki mana wañurusqachu chay ratollaqa pero ichaqa hospitalman riki nishu nishu kirisqa rirayaq rillarqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso taxi por aplicativo chayta conseguirqapas, señor taxista suyarqakuñachik wawqillaykuna pallaykuna riki hinaspa ya carroman seqaruptinmi hatisunchik hatispanchik mañasunchik chay taxistapas mana cómplice paypas huchayuqchu cómplice huchayuq o parlaq masin ninanchik riki mana parlaq masinchu riki chay sicariokuna porque paytapas paynintinta wañuchin chay taxistantinta. Taxista simplemente inocentemente como cualquier taxista aparuwaya tal lugarman kaypim kachkani nispa qayarqaku ya taxista chayarurqa hinaspa huqariykuspa aparqa riki y chayna kachkaqta riki kay mana allin runakuna chay sicarios nisqankuna chayarurqaku balantinkama hinaspa balata kachaykullanku ya ninchikña ima balawanmi kay sicario chaykuna llamkanku policiakunapa armanwan balanwan paykuna pay rantikunku riki kay runakunaman chay delincuentes asesinos nisqankuna militarkuna policiakuna paykuna rantikun sino maymantam conseguinqaku chay armakunata extranjerokuna mercadopi kachkan kay tanta hina papa hina o carro hina chay rantinapaq mana militarkunallam kay armakunataqa tallan a nivel mundial pues chayna wawqillaykuna mana kay Perullapi siempre noticiakunapi uyarinchik de que kachkansi terroristakuna kachkansi guerrilleros kachkansi este asaltantes sicarios o balawansi wañurachikun pero pitaq chaykunata rantikun militarkunallam wawqillaykuna policiakunallami rantikun chay runakunaman ña ninchikña incluso Estados Unidos huchayuq kay partikunata rikaw paykuna kamachin rika balakunata armakunata ya militarlla policía rantikuychik pero mana libretachu rantikunku mana libretachu rantikunku sino pakan pakanlla rantikunku rikaw chay tráfico de armas sutin rikaw malos policías malos militares chaykuna pakan pakanlla rantikunku porque libreta rantikunman hinatinqa ya pipas maypas yachaswanchik libreta rantikuchkanku paykuna manteninku nispa pakan pakanlla pero mana chay pakan pakan kasqanwanchu riki pakasqa riki paqway pakasqa sino siempre yachasqa riki kaykuna wawqichallay panichallay. Pero rimachkanchik kay partimanta y tumpasunchik ya kay APP, trabajadores del Congreso de la República o congresista de la República por APP de Acuña, paykuna riki kay mana allin warmikunata contrataykuspa riki rantikusqaku kay congresopi riki, congreso. Entonces, hayka balam kachaykusqa tanto tanto karqanchik, son 40 balas wawqillaykuna, son 40 balas. Metralleta imawanñachik balearqaku porque pistolaqa a ver, pam, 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 achka runachu kachaykarqakupas, sí, wawqillaykuna pallaykuna. Porque bueno, mana kay intinichichu kaynakuna pasakusqanta, pero claro, es el mundo de corrupción, mundo de sicariato, todo puede pasar kay congresopi riki wawqillaykuna pallaykuna. Y pitataq chay tumpachkanku, kay mama Andrea Vidal como abogada wawqillaykuna, porque kay mama Andrea Vidal karqa abogada, trabajadora del Congreso. Kay septiembre 2024 nisqankamas, kay septiembre killakamas trabajasqa kay Jorge Torres Sarabia, ex jefe de Oficina Jurídica Constitucional del Congreso nisqanpi. Y chayta riki publicaykaramurqa kay Beto a saber, kay Beto chay Willak nisqanpi. Willak, pues, anchatatam willakaramusqa kay partitaqa. Castillopa tiemponpi riki tukuy yanqakunata rimakuq kay Betoqa riki. Miraychis, miraychis llullakunata riki, paykunanqa imam kaqchata riki churaramusqa riki, kay congresopi imam mana allin pasakusqanta riki. Chaynata riki nin incluso kay tayta Jorge Torres Sarabia, ex jefe de Oficina Jurídica Constitucional del Congreso, trabajador del Congreso, paysi mano derecha de César Acuña, según kay periodistapa willakusqanman hina, es mano derecha, entonces incluso hasta César Acuña involucrachkanku kay asuntowan wawqillaykuna pallaykuna. Es mano derecha de Acuña, o sea, imaynam kay Huamangapi, kay, bueno, mana tupachisunñachu porque más tiempo perdesunchik. Brazo derecha ninanqa riki riqsinakusqan, amigo ninchik, amigo, su yunta, su causa, mana allin rimaykunapi chay wawqillaykuna pallaykuna riki. Entonces, kay según kay informes, kay informe de investigación periodística nispa chayman hina riki wawqillaykuna pallaykuna, kay tayta Torres riki contratasqa chay mana allin warmikunata, sexo servidoras ninku chaynata riki, sexo servicio, sexo servidor chay congresopi riki, congresoman chay mana allin warmikunata pusaq, hinaspa chayta congresista masinkuna o trabajadorkunaman congresopiqa riki mana congresistakunachu kachkan, sino tanto, tanto trabajadores, secretarios, asistentes, asesores, montón trabajadores wawqillaykuna pallaykuna, huk congresistallaparaq riki tawa pichqa hasta chunka hasta más wawqillaykuna pallaykuna runaq muyuriqninpiqa son 130 congresistas por pichqachallawanña, pichqachallawanña hayka, hayka sumaqta miran wawqillaykuna pallaykuna. Bastante achka achka trabajadorkuna wawqillaykuna pallaykuna. Mana exactamente niswanchu porque ichaqa nichkanchik wakiqkunapam pichqa, wakiqkunapam suqta, qanchis, chunka, hasta chunka pichqayuq empleadoyuqkunam kay congresistakuna congreso ukupi porque diferentes áreas, diferentes oficinas, chaykunapi yanqaña runaqa sisina llamkapakunku wawqillaykuna pallaykuna. Y kay congreso astawan kay mama Boluartewan riki qullqita qurachikuspa, qullqinqa tanto tanto nispa contratachkanku runakunata riki hasta kay servicios sexuales nisqankunapas qullqinku puchun wawqillaykuna, qué tal gracia, y es brazo derecho de César Acuña. César Acuña, actual gobernador regional de La Libertad, y mana chayllachu, sino payqa riki kunan lanzakuchkan riki kay 2026 pi ñuqam kasaq presidente nispan wawqillaykuna y está pues del Huayqui su pues kay Huayquimi kay César Acuñawan kunan kachkan. Kay Huayqui usqurima pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay partido César Acuña hasta qullqita ruranku hasta chay congresopi chay mana allin warmikunata rantikuspa riki, qué tal, qué tal notición wawqillaykuna pallaykuna, ari kaykunamanta mana rimachkarqanchikchu ari, pero diferentes medios de comunicación chaykunataqa publicarqakuña riki, pero kunan riki informe completo nisqanta kaymanta rimarillachkanchik riki, hasta congresopi hasta kay mana allin warmikunapas llamkapakusqakum pero mana paykunaqa kikinkumanta sino kayna huk kaqnin trabajador pusaykuptin riki. Entonces testigo clave riki karqa kay mama ex trabajador del Congreso ima sutin kasqa Andrea Vidal, Andrea Vidal, ex trabajador del Congreso, pay kasqa testigo clave chaykunata riqsisqa riki, abogada chay llamkapakuspa. Y seguramente chay trabajomanta qarquruptinku riki o manachu aguantarqapas chay mana allinkunata qhawaspa kaynakunapi llamkapakuni nispachu retirakurqapas porque payqa ña retirakurqa manaña trabajadorañachu karqa. Y chaynapi riki wañurachillanku ahí está tayta Acuñapa runan riki wawqillakuna paykuna brazo derecho de Acuña. Jorge Luis Torres Sarabia, ex jefe de oficina legal, payta acusaykuchkanku wawqillakuna por abuso sexual durante la campaña congresal, chaykunapas karqa wawqillakuna paykuna. De Luis Valdés Farias, secretario general de APP y mano derecha de Acuña. A partir de Acuña está involucrado en red criminal de trata de personas y explotación sexual dentro del Congreso en España publicamos. Y hasta jefe en cama chayachkan kay denuncia hasta tayta Acuña, porque kay Acuñapa brazo derecho, un brazo derecho rayku riqsin Acuña nichkankuña mi wawqillakuna paykuna porque mana kaypaq pakan pakanachu rurarqaku seguramente chay qullqikunata riki chay mana allin ruraykunawan huñurqaku riki o huñuchkanku nisunchik huñuchkanku riki kay hamuq campañankupaqña riki ya tienen su platita ya hamuq campañapi riki ruraykunqaku masta congresitakunata hinaykuspanku chaypi riki chay qullqita gastanankupaq o wayqachankupaqchu kanpas mana yachaytaqa yachanchikchu imapaq yachay chay qullqi riki chay tayta Torres Sarabiapa wayqanpaqchu chaywan chu qullqita huñuchakun kanmanpaschika todo es posible este congreso mana allin congreso ukupiqa wawqillaykuna panchallaykuna más rimari más rimari wawqillaykuna pallaykuna congresistas de la mafia presentaykurunku riki proyectota riki kay Convención de Derechos Humanos nisqanmanta retirakunapaq chaypis kachkanña wawqillaykuna pallaykuna congresistakuna riki ya retirakusunchik chaymanta porque chaymanmi presentakuchkan llapa casokuna riki por ejemplo kay Ayacuchopi wañuchikuy riki como manaña justicia kay Perupi kanña hinaptin chayman presentakuchkanku y tantos casos riki kay chay terrukukunapa tiemponpi chay tanto militarkuna wañuchisqan chay wakiqkuna wañuchisqan chay casoskuna riki chayarqa hasta kay Pacto de Costa Rica nisqankama riki kay Corte Interamericano de Derechos Humanos nisqankama riki. Entonces chaymanta retirakuptinchikqa bueno chay manaña chaykuna pasakunqañachu mas hamuqkunapi caso de Ayacucho, caso otros casos chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna manaña chayanqañachu manaña pipas nanachikuwaqninchik kanqañachu riki chay retirakurusqaqa porque paykunaqa nichkanku huk cuentollawan ya allin yachaysapa runachataq kachkanku paykunaqa riki sumaq sumaqta asurachikuchkanku riki paykunaqa ima cuentollawanmi chaytam piensachkanku bueno kachkanmi chay llumpay chay violacionkuna warmachakunata chay chay retirakuspanchikqa riki chay violaqkunata riki kunan wañuchisunchikña baleaparunchikña nispa pero paykuna chayta piensanku pero tayta chaqa nirqaniña riki tayta Antauro Humala nin kaynata riki chay presi delincuente chay mana allin runakunata baleaparusunchik vamos a fusilar nispa. No, ese Antauro es un loco, imayna wañuchinqa runakunataqa jefenchiktaqa jefe de organización criminal porque llapa chay presi delincuente son jefe de organización criminal prácticamente riki imaynam paykunataqa wañuchinqaqa no, ese es un loco, no, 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 ama lanza candidato lanzakunan dejasunchikchu ya partiduntapas anulasunchik chayta ruranku pero paykuna ninku no, vamos a retirar de Pacto Costa Rica, pero sí vamos a matar a los a los violadores asisunchik chaykunata wañuchisunchik nispa nin. Chay eso siqa paykunapaq allin, o sea, prácticamente paykuna maskachkanku conveniencianta chaqa nichkani manam. chiqaptapuni paykuna wanchinapaqchu chaytaqa rurachkanku, sino paykuna chay denunciakunamanta librakunankupaqmi chaytaqa rurachkanku. Manaña kay Convención Americana de Derechos Humanos nisqanman perteneceptinchikqa manaña kanqañachu pipas nanachikuwaqninchik wawqillaykuna paykuna. Pero mana piensankuchu kaypi kay costakuna. Manam pertenecenchu kay Corte Interamericana de la Haya nisqanman kay Rusia. Chayñataq no sé may llaqtakuna mana pertenecenchu. Pero kaqay Corte Internacional de la Haya nisqan chay presidente rusopa contranpi chaqay hurquykamun sentenciata ya. Maymanpas chaymanpas huk law llaqtaman rirunqa chaypiqa presocharamunqaku, carcelaramunqaku, carcelman yaykunanpaq. Llaqtanpiqa riki mana kikin militarnin policiankuna hapinmanchu. Putinpa contranpi chaqay sentenciaykunku. Chaymi tayta Putinqa mana lluqsinman lluqsinñachu huk law llaqtakunamanqa. Ari visitaytaqa visitakunman llaqtakunaman, pero riqsisqallanmanña rikaw. Suma sumaqta abrigaykuspa ya. Chayaramuptiy entregawankichikmanchu manachu? Mana kaypiqa suma sumaqta protegesaykiku, está prohibido, manam pipas tocasunkichu. Ah, chayna hamusaq chay. Qunqayta riki son imaninchikmi chay vendepatrias kay Estados Unidospa runankuna, chay llaqtamanqa chayanchu rika. Manam nichkaspapas qunqayta traicionaruspa riki chay policía Interpol nisqan hapiruspa cárcel imarunmanpas riki tayta Putinta chaymanta cuidakun mana rinchu chayman rika. Entonces chay pasakurunmanmi, manam chay total retiro de Convención Interamericana nisqanwanqa salvakunchu chay congresokunaqa. Pero wawqichallay panchallay, kay casokunaya pasakun, kay casokunaya pasakun, son casos de geopolítica, son casos de tratados wawqillaykuna pallaykuna rika. Bien, entonces chaynañataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay reelección, reelección de ima nichkanchikmi de gobernadores, gobernadores chayta riki mana aprobaykullankuchu, pero kaqlla riki kay mama kasqa Lady Camones rika kay warmi rika, ajá, mama Lady Camones kaqlla presentaykuna huk proyectota. Porque kachkan riki convenio riki como caso el Huayqui, Huayqui riki APP paq richkan riki wawqillaykuna pallaykuna congresoman rika, kay Acuñapa partidunwan richkan riki reeleccionman kay congresoman kay tayta Huayqui Oscorima. Entonces chayna huk law llaqtakunapipas kachkan runankuna, entonces mana kay congreso aprobaykunchu kay reelección de gobernadores y chaynataq riki alcaldes Acuña manaña riyta atinqachu. Huk law llaqtakunapipas chay pasakuchkan hinaptin riki ya kaqlla ya proyecto leyta presentaychik kay 2026 pi kay runanchikkuna como Huayqui Oscorima chaynakuna presentakuspa ya kay partidonchikta representawananchikpaq nispa riki wawqillaykuna kaqlla atipakuchkanku huk musuq proyecto leywanña. Chay punta proyecto leykunataq mana atirunkuchu riki ya chaytaqa guardaykunkuña, incluso reconsideracionkama yaykurqa. Primera votacionpi arí nirurqaku, chay segunda votacionpiqa mana lograrunkuchu y chay mana lograruspa kaqlla reconsideracionman churarqaku, chaypipas mana lograrqakuchu. Kunan imata nichkanku, ya mejor musuq proyecto leyta ruraykusunchik, chay musuq proyecto leywan riki kaqlla aprobachisunchik kay 2026 pi kay Oscorima hina runanchikkuna huk law llaqtakuna kaqkuna chay riki lanzakunankupaq hinalla riki ñuqanchikwan llamkanankupaq nispa, porque kay APP pa riki runankunata churayta munachkan a nivel nacional riki wawqillaykuna pallaykuna chaykuna pasakuchkan, chaymi wawqillaykuna riqsinanchik riki kayna runakunata kay hamuq eleccionpi ama paykunaman votonchikta regalananchikpaq, ama votonchikta rantikunanchikpaq, isa rantikunchik votonchikkunata rikaw huk tantapaq, huk galletapaq, huk solpaq, como caso hasta chay fosforochakunapi riki qullqichakunatapas churamunku 10 soles, 20 soles chay elección hora hinaspa nin ya votaykuwayku kaqaya toma tu 20 solcito, toma tu 10 solcito, toma pa tu pasaje. Pakan pakan riki chaykuna pasakun, chaymi hasta votonchiktapas rantikurunchik wawqillaykuna paykuna kayna mana allin runakunaman y chaykuna mana pasakunanñachu ama kunankuna ama kayna rabiananchikpaq a veces ñuqanchikkunam huchayuq kanchik wawqillakuna panikuna kay mana allin congresistakuna akllaykusqanchik lliw llaqta runa pima paykunata akllarqa acaso kikillankumantachu yaykurunku. Pero claro, ñuqanchikkuna a ver chay botonchikta rantikurunchik, regalaykunchik paykunaman, chay mana allin runakunaman, porque campañapiqa sumaqllata ñapas ñapasllataña rimarqaku rikaw. Kayta ruwasaq, wakta ruwasaq, kaynata ruwasun llaqtanchikrayku, qamkunapa llamkasaq nispa ya creerullanchik, akllaykullanchik. Pero wakiqkunatami por qhatuchupa yaykurunku, por qhatuchupa rikaw. Ah, como caso de Fujimorista, mayor parteqa ya yaykurullanku por qhatuchupa rikaw. Primer listakunapi kanku, partido riki más o menos votochayuq karun, y chay akllanakuykunku rikaw. Paymi, paymi, paymi congresista kanqa nispa chaynapi yaykuykunkutaqmi por qhatichupapas wawqillakuna. Pero a veces, claro, votonchiktaqa quizás mana riki congresistamanchu votarqanchik, sino jefenman riki, como caso Fujimorismo, hayka congresistayuqtaq kachkan. Como caso de Aliaga, a ver, mana Aliagapaqmi congresistankunapaqchu votarqanchik, sino Aliagapaq rikaw. Y chaqay Aliaga congresistankuna kachkan. Como caso de Avanza País, entonces chay kimsan riki Fujimorismo y paykuna huñunakuykunku mayoría kakuchkanku kay congresopi hinaspa riki kay munasqanta riki kay leykunatapas ruwakuchkanku. Entonces riqsinanchik kayna runakunata, porque kunanqa ya único oportunidad kachkan kay elecciones 2026 chaypi riki kay Fujimorismo, kay derecha, derecha, izquierda, caviar, vendepatria, traicionera, chaykunata amaña masta akllananchikpaq riki, astawanqa akllananchik riki sumaq allin runakunata riki, sumaq allin llaqta kuyaqkunata y llaqta runakuna kuyanchik riki, siempre kay rurayninkunawan riki, achka lanzakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa chaykunata riqsinanchik yachananchik, pero manañay kayna runakunata caso Renovación Popular, Avanza País, Fujimorismo chayna runakunata mana akllananchikchu, paykunam kay munasqankuta ruwakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay Ayacuchopiqa manam votokuna karqachu, ancha asllañam paykunapaqa. Huklawkunapi acaso Lima, Limapimi paykuna wawqillaykuna votonta lograykullanku asu costapi huklawkunapi asu norte. Kay maypitaq a ver kay tayta Acuñata akllaykullanku hina llaqtanpi La Libertad nisqanpi. Na chayñataq riki wawqillaykuna Congreso yachasqanchik hina caso Fragancia nisqanta riki aprobarurqaku. Amaña riki faciltaqa carcelman apaykunankupaq, sino solamente tema fragancia nisqallan, o sea, rurachkaqta tariruspalla rikaw. Pero chayta kunanqa riki arrepentikurunku hinaspaku nichkankuña rika kutiykuchunña chay punta ley. Pero ichaqa como ña wañurachinkuña sasa sasata kutiykunqa chay punta ley nichkanku wawqillaykuna. Kay Congreso munasqa yanqakunata rurachkanku kay Congreso riki wawqillaykuna aprobaron hinaspaqa kunanqa riki llumpay rimay kaykun, llumpay sasachakuykunata qhawarinku hinaptinmi mejor kutiykachisunchik chay leyta. Mana chayllachu kachkan tema de ley wawqillaykuna, hay también otra ley. Kay horapi qhawachkarqani, a ver, vamos a buscar wawqillaykuna pallaykuna. Kay último pichusmi qhawachkarqanchik. A ver, a ver, eso creo que es. Ajá. Hasta leykunata wawqillaykuna pallaykuna mana aprobasqakunata publicamuchkanku wawqichallay panchallay. Está otra ley, otra ley que no ha sido aprobado nichkanku, mana aprobasqa. Leyta publicaykunku, un caso muy grave wawqillaykuna pallaykuna, incluso Adrianzen chayta riki actual premier criticachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay 15 de diciembre nisqanta qayninpa punchawlla kay diario oficial peruano nisqan publicaykamusqaku huk leyta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay leytas mana kay Congreso, mana kay Pleno aprobasqachu. Se trata de un error humano nisparqa. Error humano chayqa, pero imaynamá chay trabajadorkunaqa chay leytaqa mana aprobasqataqa publicarunqaku, porque seguramente karqaña pacto, convenio, kay tal punchaw huñunakuykus chay aprobaykusaqku hinaptin kamas qamkuna publicaykunkichik nispachik listochallaña karqa chaynapi aprobaykun, porque alguien tiene que autorizar. Manam kikillanchu kay diario oficial peruano nisqanpiqa letrakunaqa rikurin hinaspa lluqsimun, ¿no? Chayqa sumaq tiyanchanakuspa riki incluso chay leykunatapas ya kay leytam aprobaykuniku ya kunan paqarinchañam chay publicaykunkichik nispa tiyanchanakuykuspa riki wawqillaykuna panikuna kanku riki hinaptinqa aquí no ha sido error humano sino ha sido un brutus, un lapsus brutus linguis, ¿no? Paykuna riki adelantaron riki wawqillaykuna manaraq aprobaykuchkaptinku publicaronku riki porque ña chayna tiyanchanakusqaña karqa riki kamas publicanallaña karqa pantarunku riki mana cuenta tukurqakuchu riki chay aprobasqanku mana aprobasqankutapas publicaron. Eso no es falla humana, sino ya ha sido premeditado, es falla premeditado. Chayna wawqillaykuna ña tiyanchanakusqaña ninam chay. Ya, más rimari wawqillaykuna pallaykuna kay política nisqanmanta más, más politicaman kay ñuqanchik yaykuchkanchik kay rimarini nisqan programanchikpi porque llaqta rimaykunataqa ya tenemos tantos medios de comunicación wawqillaykuna chaypi uyarikunaykichikpaq riki kay análisis nacional, internacional, temas políticos, temas económicos chaykunata masta rimarina kachkan riki entonces chaykunaman masta dedicakuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya incluso a ver congresista López Aliaga paykuna nin riki kay Aliaga kay congresistankuna derecha de la derecha extrema chay Opus Dei del catolicismo extremo kanku y chiqninku riki kay izquierdakunata kay terroristakunata chaykuna chiqninku pero chaqaya kay asesor principal del, este, del congresista de López Aliaga kay Norma Rayo Pachiqa Norma Yarrow sutintapas tikrachkanchik o mana Norma Yarrow sino Trey Cherry Trigoso paypa waqtanmi kaq. Entonces Shirley Trigoso, congresista de Renovación Popular de Tayta Aliaga, Aliagapa runan, pay contrataykusqa huk terrorista, chiqap terrorista pallaykuna. Tapi su asesor principal es, ha sido el camarada Carlos. Ay, campañata rurasqa, campañata rurasqa, ruwayasisqa. Rukukunataq maqtachataq chiqninkuqa, pero runantaq kasqa. Entonces, manachu paykuna sumaqtachu averiguaykurqa, kay camarada Carlos engañarurqa, imay pasakurqapas. Ñuqaykuna denunciachkanku wawqillaykuna paykuna. Congresista Shirley Trigoso, partido de López Aliaga por Renovación Popular, pay contrataykusqa como asesor a Carlomagno Pasquel Cárdenas, alias camarada Carlos, integrante de Sendero Luminoso. Pay kay año 1990 watapi Limapi rikcha atentadokunata ruwasqa, coche bombas chaykunata churasqa kay camarada Carlos. Kunanqa congresopi haykata qullqita cobran 17,000 soles. Pero kay presidenta de, esta, de Mama Rocío, presidenta de Frente Defensa, aunque expresidentaña, ¿no? Paytaqa hasta uchku wasimanpas apaykunkutaq kay protestasqanmanta. Pero runankunataqa contrataykunkutaq hina chay terroristakunatapas 17,000 soleskunawan. A ves, paykunaqa riki paykunapaq kaqtaqa hasta terroristakunatapas contratakunku. Paykunawan llamkaqtaqa. Mientras natañata wawqillaykuna pallaykuna, mientras contranpi kaqkunataqa hasta pitapas wawqillaykuna pallaykuna chinkachiypaq, wañuchiypaq, tukuy trataypi riki. Chaynam kay asuntokuna pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Camarada Carlos, trabajador del Congreso wawqillaykuna por Renovación Popular. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari. Patricia Chirinos, ari Patricia Chirinos manta rimariptinchu wawqillaykuna pallaykuna, es congresista de la República por Renovación Popular. Kunan payriki dejaronña, no, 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 ha ido por Avanza País. Por Avanza País riki yaykurun congresoman, chay Avanza País manta renunciakurun, hinaspa kunanqa Renovación Popular ña rikurirun. Tránsfuga, kaynakuna sutinchanku tránsfuga nispa riki. Kay congresopi hayka congresistakunata son tránsfugas. Huk partidowan yaykurunku, chaymanta renunciakurunku, huk partidoman pasaku, huk partidoman pasakurun, como caso de mama Patricia Chirinos. Pero wakiqkunañataq renunciakuruspanku, mana huk partidoman riyta munaspanku, bancadata musuqta formakurunku, pero kunanqa bancadakuna mirakurun, achka achka bancadakunaña kachkan. Entonces kayna Patricia Chirinos hina warmikunataqa manaña qhipapaqqa akllananñachu ruwakun. Kunanchik atiypi kachkanku kayna kunaqa, bueno, paganqakuma huchankuta riki huk punchaw rikaw. Hablando de congresistas, como ña nirunchikña, mana riki aprobaykunkuchu kay reelección de gobernadores regionales, chayta wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina chay APP manta riki rinan karqa como pa reelección nisqanman kay tayta Oscorima. Chayta riki mana aprobarunkuchu rikaw, chaymi incluso kunan riki hasta musuq proyecto leytaña presentachkanku rikaw. Kaqlla chayta hamuq killakunapi kaqlla chayta qhawananku, qhawaspanku aprobanankupaq rikaw. Chaynama kay congreso mana atirunku nispaqa kaqlla presentanku, mana atirunkuchu kaqlla presentanku hasta aprobanankukama. Chaytam ruranku kay mana allin congresistanchikkuna wawqillaykuna pallaykuna. Mana allin nispa, porque mana allin chiqaptapuni. Ima allintataq llaqtanchikpaq rurachkanku. Entonces, como mana aprobarunkuchu reelección, hinaptin ya kaqlla riki presentachkanku mama Norma Yarro, pay presentaykurun riki ya musuq proyecto de ley. Kaqlla con llapa gobernadorkuna reelección yaykunankupaq. Chay punta parlasqankuqa ña riki tukurunña riki. Y Acuña riki rabiasqa kachkan riki mana aprobaruptinku, hinaspa congresistakunata nichkan riki, congresistakuna qamkuna kankichik mana llamkaq, son unos vagos, egoístas, mezquinos, egoísta imaynanmi mana kaqlla reeleccionman rinayta dejawankichikchu nispa. Qamkuna chay leyta mana aprobankichikchu reeligikunayta nispa, rabiaspan riki son egoístas nispa. Y mezquinos, bueno, mezquindad, bueno, quizás algo de razón wawqillaykuna, runakuna todos son mezquinos. Hukta riman, hukta ruran, trampakunata rurakunku, rimakunku y paykunallapaq sunquyuq kakunku riki, mana llaqta sunquchu. Llaqta sunqu kaspaqa riki leykunata riki aprobachkanku llaqtapaq riki, llaqta nanachikunankupaq, llaqta favorecinankupaq, llaqtapaq riki wawqillaykuna, panillaykuna. Bien, chaynaqa chaykama rikarqa, a ver si tenemos ahí otro comentarito. Leykunamanta, chay leykunamanta tukupasunchik wawqillaykuna mejor. Kaqayriki Congreso wawqillaykuna pallaykuna leykunata mana allin leykunata aprobarunku, hinaspankuñataq nichkanku rikaw, incluso chay leykunapi juezkuna, fiscalkuna mana kasunanmanta kay Congreso churachaykun urachanman hanachanman rikaw. Kay leytam kasukunayki obligatoriamente, manachu kasukunki hinaspaykiqa manan kay leyta cumplichkanki nisparaq churachaykunku denunciankunata obligankuraq, obliganankupaq. Y chaywan riki justamente kay juezkunata, fiscalkunata riki obligachkanku cumpliy kayta, cumpliy kayta, hinaptinsi riki ña achkaña suwakuna, delincuentes chaykunata ña kachaykachinkuña wawqillaykuna kachkarqaku riki por prisión preventiva, por organización criminal o achka delitokunawan chayta riki obligachkanku cumpliy chay leyta. Abogados, chay fiscalkuna kay mana allin runakunapa runankuna, como son organización criminal, achka runakuna riki kanku. Chaykuna obligachkanku juezkuna, fiscalkuna, señor juez, señor fiscal, kay leyta cumpliy, Congreso kayninpa aprobaykun kay leyta, kachaykapuway kay patrocinadoyta nispa, mana ninkuchu ñuqa nisaq riki, kachaykapuway kay suwa runayta, kay jefe de organización criminal, ima sutiwanpas riki chay denunciasqa kachkan, kay corruptoyta kachaykapuway ninanta riki. Kachaykapuway kay patrocinadoyta, porque chay abogadokunapas yachanku kay chay patrocinadon riki corrupto kasqan, mana allin runa kasqan, suwakusqan, wañuchisqan, qullqi hap'ikurqus imapas, porque tanto corrupcionqa riki manam hukchallachu riki. Chayta yachachkaspa kay leykunaman hap'ipakun, chaypaq kay abogadokunapas prestakunku riki, qullqi ganasqallankuna paykunapaq. Pero ichaqa wawqillaykuna pallaykuna kaqaya kay sala plena de Corte Suprema denunciachkan kay mana allin leykunata. kay Congresom aprobaykunku kay mana allin leykunata nispa achkallaña huñunakuy denunciachkanku. Pero mana chaypi servikunchu porque ña ley chay ley aprobasqankupi obligachkan rikaw. Señores fiscales, señores jueces, cumplichik chay leyta, cumplinaykichik punim chay leyta nispa churaykunku. Urachanman hanachanman riki chay ley aprobasqankupi. Y chaywanñataq riki ña kacharichkankuña, kacharichichkankuña nata riki chay mana allin achkaña lluqsikurunku, noticiata qatipasqaqa achkaña lluqsikurunku por tema de narcotráfico, por tema de corrupción y hasta kaqaya tayta Castillo, chaynataq kay mama Boluarte investigaqninkunatapas ña riki chinkachichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Tayta Castillo investigaqninkuna chinkachunña. Llullawan paytaqa, pero caso Dina Boluarte y chay equipo especial EFICOR ninkuchu de juez de fiscales kay caso tema corrupción chaywan llamkaqkuna chay equipo especial contra la corrupción nisqan chaypas fiscaliapi karqa chaykunata wawqillaykuna chinkachichkankuña. Chaykunami kay mama Boluarteta investigar, wakiqkunata investigachkanku rika, como caso de Rolex, como caso de cofre. Bueno, chaynami pasakuchkan, chaynami pasakuchkan. Entonces, a ver si tenemos todavía otra informacióncita al respecto. A ver, bueno. Chaykama karqa que rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa samachakusunchikña paqarinkamaña, paqarinkamaña. Fresco, fresco chayllam kachkanchik, pisipasqa kaspa riki. Willakuytapas tumpata riki. Machkarqanchik rika, pachata demorachachkarqanchik rika. Samarispa riki rimachachkarqanchik. Bien, estamos ya con todas las fuerzas. Gracias, uyarisqaykichikmanta. Ripukullani, pasakullani. Pallaykuna, ay, aunque wichqarunchikña, wichqarunchikña, pero noticia de último minuto taya kay willaykamunasqaykichik. No sé hasta qué punto será, porque dice, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver, no sé hasta qué punto será esto cierto, kaypi kay willakuyman hina nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Vamos a poner más la página, página A ver, a ver, vamos a centralizar. Acá kachkan kay willakuy. Kayna kachkan kay willakuy, wawqillaykuna. Huamanga, lamentable noticia ocurrió esta noche en fiesta de promoción del colegio de prestigio, nichkan. Kunan riki, kunan tuta, kunan punchaw kachkanchik miércoles, miércoles 18 de diciembre. Kanman kasqa riki fiesta de promoción. Anchapas avianakuy, warmakuna avia, ya, tukuykunkiña, ya, hamuq estudioman yaykunkichik nispa, amiguchakuna, lliw riki chaypi fiestapi upyachkarqaku, tusuchkarqaku, asichkarqaku. Nichkaptinsi wawqillaykuna paykuna qunqayta qaparinku riki, Hapiychik, hapiychik, ama, ama, ama wichichiychikchu, ama chuqaychu, ama kachariychik, kachariychik nispa qunqayta bullakuyta qallaykurqaku wawqillaykuna paykuna chay. Nichkan riki, la botella de vino se cayó al piso, nichkan, y se destruyó. Bueno, es una noticia de último momento, pero mana kaypiqa peleochu karqa, sino astawanqa es amenidad wawqillaykuna. Es un chistecito de último minuto. Fiesta promoción de botella vino wichiyku riki. Ya nos vamos.